Oke, okay, jadi untuk menyimpulnya seperti ini ya teman-teman ini malnya kita pasang seperti ini. Ini taruh di depannya sini. Seperti ini. Oke, okay, jadi ini kelanjutan video yang sebelumnya Untuk koja ikan ini akan kita pasangkan ring Dan ini adalah ring stainless Ini ring lipat Seperti ini Nah, seperti ini Seperti ini Terus nanti ini bisa ditancapkan Untuk untuk ringnya ini dari stainless ini diameter stainlessnya ada 5 mili mm. untuk lingkaran 5 mili mm. untuk gagangnya ini 6 mili mm. bentuknya seperti ini terus untuk diameter lingkarnya ini 30 cm ini sesudah ini sudah sesuai dengan rumus dan koja yang kita buat ini ringnya 30 cm ini berdasarkan rumus dan sketsa yang kita buat dalam pembuatan koja ikan ini selanjutnya nanti kita akan pasang ringnya kita pasang di sini untuk merajutnya bagaimana ikuti terus videonya jangan di skip, -skip biar bisa dipraktekkan oke lanjut oke jadi caranya seperti ini ini benang yang terakhir. Nah, ini benang ini lah yang satu ini kita kancing di sini. Nah, kita masukkan di sini, masuk dari belakang. Kita kunci biar tidak. Kita kunci seperti ini biar mudah untuk merajutnya terus kita tali biasa aja biar tidak bergeser Oke setelah itu ini bisa masuk dari belakang sini bisa jadi langsung disimpul di sini nanti atau bisa juga langsung kita simpul di sini bisa Alasannya masuk dari sini nanti biar seperti ini bentuknya. Nah, ini contoh yang sudah jadi seperti ini. Nah. Oke teman-teman, ini yang sudah jadi seperti ini. Nah. Di sini sama di sini, oke? Oke untuk merajutnya seperti ini teman-teman Seperti ini Jangan sampai kebalik Ini lipatnya yang bisa dilipat begini Ini lipatnya Jangan kebalik begini Seperti ini oke, terus kita pasang mal ini masuk dari belakang sini, terus ini dipaskan. sejajarkan dengan ini dan nah sejajar ini lalu kita simpul ini dipaskan seperti ini lalu kita simpul seperti ini lepaskan nah jadinya seperti ini ini berada di dalamnya Oke lanjut kita racut lagi mal kita pasang mal kita sejajarkan di sini Kita rajet lagi Seperti apa nah, Jadinya seperti ini Saya ulangi Cara menyimpulnya seperti ini nah, Seperti ini Belakang Ini Urutannya Seperti ini seperti ini dorong ke atas terus ini jari yang di bawah ada jari kelingking dan jari apa ini jari manis lalu kita ini untuk menahan ini ya terus ini jari yang ini untuk mengapaskan simpul ini supaya berada di sini terus kita tarik ini sambil dilepaskan yang di bawah pelan-pelan nah seperti ini tarik yang kuat seperti ini nah jadinya nanti seperti ini nah jadi simpul kita sudah berada di dalam ring nah seperti ini oke biar lebih jelas lagi saya ulangi sekali lagi biar bisa dipahami intinya seperti itu ini maunya kita masukkan seperti ini terus benang ini berada di depannya sini depannya mal seperti ini ini nanti urutan selanjutnya yang akan kita simpul seperti ini nah seperti ini putar terus masuk di belakangnya sini terus ini kita gantol seperti ini nah kelihatan atau ini? nah ini terus ini kita dorong ke atas Tarik ini seperti biasa, jari telunjuk menahan ini supaya simpulnya berada di sini. Terus, jari yang di bawah ini menahan ini. Nanti, ini kita tarik sambil ini dilepaskan pelan-pelan, berirama seperti itu. Nah, seperti ini, ini sudah jadi simpul. Nah, ini sudah berada di dalamnya ring. Nanti intinya seperti itu, nah. Ya, nah, seperti itu cara menyimpulnya. Oke, okay, mudah-mudahan ini bisa dipahami atau bisa tanya di dalam kolom komentar. Oke, okay. kurang lebihnya mohon maaf, segitu saja. Oke, okay, ini sudah separuh jalan, nanti jadinya seperti ini. Ini tak perlihatkan, nah jadinya seperti ini teman-teman nah, seperti ini nah, Oke okay. jadinya seperti ini Oke okay. mudah-mudahan bisa dipahami cara pasang ring untuk koja ikan nah, jadinya seperti ini Nah, seperti ini jadinya. Oke, kelihatan tuh ini. Nah, untuk menyimpulnya ya seperti tadi ada sudah ada di video. Jadi kalau teman-teman mengikuti nanti paham cara menyimpulnya. Oke. Nice.